Centeng, hajar. Waduh. Waduh. Aduh, kaki gua. Aduh, kaki gua. Pergi gak lu? Gua pukul nih. Di. Utat atit lu. Lu gua comot dari perguruan tinggi buat ngejaga tanah gua. Maling segitu lu tembele lu. Udah menir. Kalau begitu, kita sikat itu orang. Itu yang namanya si Bagong. Ceng, Cemang, antar saya ke sana. Bawa si Bagong, si perampok itu. Ayo berangkat. Ayo bener. Woi, lama Ji. Naik segitu aja nggak ada kemampuannya. Nggak tahu kali gua, udah seret begini. Nah kata gue melewer, Ji. Gue gak baru gue ngerambat doang. Kata dia main akin kali, melicin nih. Ntar gue jatuh lu, berabe lu. Bukan begitu, Ji. Takutnya orang yang kemari ketahuan. Atau gagal kita makan kelapa. Anak kata gue mah berisik, Ji. Kagak ngeliat paha gue pada ledes kali. Nih lu nih yang naik nih lah. Ji. Waduh, ternyata lu congkoknya yang ngambil kelapa Tuan Demang. Waduh. Tuh, kata gue juga apa? Ketahuan orang kan? Waduh, iya. Si Bagong lagi yang lihat. Waduh. Ternyata lu pada ini yang sering ngombein. Lu centengnya, lu yang jagain. Pakai lu juga yang ngombein. Nggak beres nih anak. Maksud lu apa? Lu mau jadi jagoan nih, Mari? Bukan mau jadi jagoan, abang-abang. Sekarang mah gini, abang kan jadi centeng. Abang yang jagain. Masa abang yang ngombein? Lah terus pakai nama aye. Lah, serah gua mau pakai nama siapa kek? Mau nama si Borok kek? Mau nama si Koreng kek? Urusan gua. Mau jadi jagoan lu? Lawan nih, Man. Jipen, gua yang suruh lawan. Udah, ntar kalau lu eleh, gua yang lawan. Aduh, ente kadang-kadang ini. Berdua aja masih pada recet. Udah sini kalau berani malah. Yuk. Udah awas, gue yang lawan. Gue pengen tahu nih ilmunya semana. Ih, berat amat ini. Berarti sakti dong orang. Atuh lu sakti bagaimana? Jempol lu nyangkut di celana gua, bagaimana mau ngelangkah? Waduh, ya ini. Awas lu. Pakai sangkut-sangkutin, gua mau ngadu. Kalau lu bener sakti, gua lawan ilmu lu nih. Huh. Wih, berat amat nih. Lu pegangin. Siapa yang megangin? Gua jauh begini. Ya ilah, pakai segala kalah, tembele jasa lu ngelawan codot mangga ya masih kalah. Awas lu. Lu boleh ngalahin temen gua. Nih, lu kenalin gua yang punya jurus tapak beracun. Mau tapak beracun kek, mau tapak berbisa kek. Gua nggak takut. Sini kalau berani mah. Ceh, nyelongcong lu. Nih, lu kenalin jurus gua nih. Jurus kedebong anyut. Paneng diem aja. Atuh pan kedebong anyut. Di mana-mana gak kedebong anyut mah diem aja. Ngambang. Wah, cerigi lu. Banyakan gaya. Duh, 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 duh. Gimana urusannya sih lu? Baru segitu aja juga. Tadi ngalok-ngalokin gua lu. Sekarang ada kemampuannya. Buseh, begitu doang kemampuannya. Para centeng company. Tembele lu pada. Woi, Bagong. Buset, dia kegoleran di sini. Bangun, woi. Woi, bangun. Ih, lu Li. Luli. Gue mah capek meretin daun. Lu enak-enakan kegoleran di sini. Gue capek, Li. Abis makan gua, bawaannya ngantuk. Jadi gua tidur dah lah. Iya, capek lu. Capek habis bebadokan. Nih, gua mau ngomong sama lu. Mau ngomong apaan lu? Ih, paling juga mau minjem duit. Gak punya gua hari ini mah. Waduh, minjem duit. Duit lu gak sama duit gua, banyakan duit gua. Yang ada gak lu mulu minjem sama gua. Nih, gua mah serius ngomong sama lu. Lu lagi dicariin aja sama company. Punya salah apa lu sama company? Lah, salah apa gua? Ih, perasaan gua mah gak punya salah sama company. Ih, jangan ngada-ngada ngapa? Je, ngada-ngada. No, tadi gua lewat di warung Pojak Mile. Lu lagi pada ngomongin ayah. Lu lagi cari nama company. Barang siapa yang nemuin lu, itu dia dapat hadiah dari company gede. Lu punya salah apa emang sama company? Ih, punya salah apa gua? Ih, lagi pula gua mah ngerasa nggak punya salah sama siapa-siapa juga. Aduh, nggak tahu dah urusannya dah kalau begitu mah dah. Nih, gua mah sebagai temen, Gong, mendingan lu jangan keluar-keluar dulu. Lu ngumpet dulu dah di mana kek. Daripada ntar lu ketangkep sama company, repot lagi urusannya gua. Waduh, ngumpet lagi. Ngumpet kemana? Ih, lo sendiri Pan. Gue di sini nggak punya siapa-siapa. Ih, jangan-jangan karena gua ngombe punya si Demang kali pun kelapanya. Nah, itu Gong, bisa jadi. Kan lu tau sendiri company. Lu kalau ngambil barang dia, mau itu gede, mau itu kecil, tetep lu dibilangnya rampok. Intinya mah lu jangan di kampung ini. Lu kan lagi dicari sama company. Lu ngumpet dulu dah. Gua ngumpet kemana ini, Li? Udah di mana ya? Yang penting lu ngumpet. Udahlah, Gong, Li. Bagong. Lu mau apa sih, Li? Jujur rokokan ayah, atau gua nggak pergi-pergi begini mah. Ih, Gue mau cuma ngebilangin, utang lu jangan lupa dibayar. Ntar temen-temen lu yang ngumpet, utang ikut-ikutan ngumpet lagi. Idih, timbangan utang segitu aja juga. Inget-inget. Romannya perhitungan jasa sama temen. Ih, Ci, dia ngonclong ayah. Ini nih, yang sebut kucing jadi macan. Dagu utang, marah dia. Huh. Mau tidur lah. Aduh, bingung gua mah. Disuruh minggat, ngumpet. Ngumpet kemana gua suruh ini? Aduh. Si Ali sih bener-bener dah. Aduh, enak bener. Kencing tetes terakhir, mantap. Aduh, kayak si Bagong lu. Gua laporin lu. Lir, Menir, aduh, tadi dulu gue capek. What? Ada apa, Cinceng? Gue lari-lari seperti itu. Tadi dulu, ini nggak ada air apa Menir? Aus jasa. Air. Gua aja belum minum dari pagi ikut-ikutan menir. Air taunya lu. Emang ada apa lu? Itu, Menir, di sono ada si Bagong. What? Si Bagong? Gue ketemu di mana itu sama orang? Oh no, di sono no, gombolan dekat pun pisang. What? Apa betul itu, Cinceng? Gue lihat itu si Bagong di sana. Oh, bener, di sono ada si Bagong. Bener kagak lu kecenteng sono si Bagong? Iya, Sekarang ajak saya Cinceng ke sana. ayo. No kan Tuan Menir bener no si Bagong. Wah, oh, jadi itu si Bagong orangnya. Woi Bagong, sini lu. Ci, ada apaan manggil saya? Nih Tuan Menir, yang namanya si Bagong nih orangnya nih. Jadi gue yang namanya si Bagong, ah, bikin resah company. Gue jadi perampok di sini. Belum lama si Rombeng, sekarang gue nongol. Cinteng, jadi dia pelajaran. Ih, salah saya apa Menir? Alah, jangan baik ngomong lu. Muka pengombean mah kemana ada yang mau ngaku. Kalau lu mau ngaku, maling penjara penuh. Ih, salah saya apa emang? Ngombe-ngombe apaan? Bingung saya begini mah. Gue jangan berpura-pura, Bagong. Gue sudah tahu salah gue apa. Gue adalah perampok di kampung sini. Belum lama ada berita gue maling itu di kebun si Demang. Ya ilah gue mah, tiba ngombe kelapa atu doang buat bikin gengsot. Pakai dibilang perampok. Abong amat Menir. Mau satu, dan itu mau dua, gue tetap saja jadi perampok. Cinteng, Siap. tangkap dia. Aduh, jangan Centeng. Jangan. Aduh. Wah, Panung lawan. ampun Menir. Hajar Cinteng. Lah, banyak omong lu. Aduh, bro gua aduh. Bangun. Aduh. Ah, aduh. Gue ngelawan sama company, ha? Masih kurang ajar. Aduh, aduh, aduh. Menir, pan ini ditembak. Perampok harus mati. Sekarang mayatnya buang ke hutan. Ya Menir.